ole mängu sees. Avasta Betsafe. Tere kõigile, on teisipäev ja kuna on taas autoralli maailmameistrivõistluse nädal, siis Betsafe stuudios on täna aeg rääkida ralli juttu ja teha seda väga meeldivate inimestega. Oliver Ojaberg, tervist. Tervist. Margus Murakas, tere. Tere, tere. Ja mees, kes seal ilus autoroolis oli, hetk tagasi see reklaamis, Roland Murakas, tervist. Ja, tere, tere. Ilusid autosid tehakse ikkagi. Oli ilus. Ja ma räägin, oli ilus auto. Me tegime eile ka jalgpalli saates selle üle nalja natukene, midagi teha ei ole. Nali käib meie kõikegi kaasas. Elab üle, on ja. Saan hakkama. Saame hakkama. Hakkama peavad mehed saama nüüd ka Sardiines, kui minnakse lühikese aja jooksul Portugalist, mida peeti ikkagi tänavusel aastal selliseks ekstra keeruliseks Portugali ralliks, eriti just avapäeval võibolla, nüüd minnakse Sardiinesse ja seal vist lihtsaid päevi tulemas ei olegi. Natukene, no me hakkame kohe nagu agarame ärjal sarvist, eks ole ju? Muidugi. Sest Portugali ralli hästi palju ei silma, kui ralli lõpus sõitjad ütlesid, et tänasid kaardilugejaid. Meil oli päris 2-3 tükki mul jäi kõrva. Nagu. Ma ei saanud aru, mille eest nad tänavad, eks? Ja et pidasid vastu. Pigem ikka vist tundus, et rohkem. Enamused olid nagu ja. Õnnelikud. Et ja siis, kui hakkas nagu ralli läbi saama, siis hakkas nagu põhjusid tulema, miks nad seda teevad. Et, nagu seda tohutud kuumuse juttu ju tegelikult nagu ralli ajal ei räägitud. Või sul jäi silma või? Ralli ajal väga jäänud, jah. Välja arvatud see üks kommentaar, et see tuli Priini või Katsuta käest, et tundis kärsa lõhna, kumi lõhna, arvas, et rehv on katki. Tegelikult sussid sulasid. Jah. Aga jah, pärast rallit päris palju räägite ja Rolandiga õnnestus nädala vahet sul korraks ka Martin Järvajat näha ja küsis mida käest, et räägi kuidas on ja ütles, et tegelikult olukord on ikkagi suhteliselt halb. Eks siis, kes kursis ei ole, ma arvan, et väga palju ei ole, kes kursis ei ole, aga räägime siis ära, et autode sees olev kuumus tõusis juba Portugalis, kus ei olnud isegi nagu võrreldavad tingimused sellega, mis nüüd ootab ees Sardiines, et läks nagu välja kannatamatuks. Ja Martin siis nagu kirjeldas ka, nagu ma saan aru, et kolm katset sõidetud ja põhimõtteliselt ikkagi Einama peal siruli maas ja lihtsalt vastik olla. Jah, ega oli jah, et ikkagi teada tuntud kõva saunas käia ja kuumataluvusega ja no üleüldse füüsiliselt ikkagi väga kõvas vormis ja ta oli see ka nagu mures, et mis nagu nüüd siis on, aga tõesti see ütleme, noh, ja mitte sa ei pea ju lihtsalt istuma seal on, aga sa pead ka olema ju maksimaalselt keskendunud ja kogu see keejõud ja mis seal mõjub, et tõesti see, noh, ütleme siis autodes tekiv kuumus katse peal, et pani nii, et vaata, et pilt eest ära ei lähe. Ja see ei olnud mitte aintu, see oli ju Katsuta kaardilugel, sussid sulasid, Priini kaardilugel ütles, et kulge, unustage ära, järgmine aasta mina küll ei tule teiega enam. Et... Ja jut on siis nagu just kaardilugest, noh kuigi ütlema, et nüüd Sardiines ei ole seal nüüd liiga palju vahet seal sõitel ka. Viskame korraks lihtsalt peale sellise võibolla värskema ilma ennustuse, mis Sardiinesse tuleb nädala vahetusel, see on ekstreemsed ka tavaoludes tingimused. Hetkel nüüd juba on korrigeeritud laupäevast päeva. Laupäeval näites praegu vaatseme just üle juba 40 kraadi. Ja see on küll vallele poole korrigeeritud. Reed oli 35. Ja, et reed oli 35 on ju. Siis peab vist ikka jopega. Ja noh, Portugalis me ei saanud esimesel päeval, kui oli see tõesti ilus ilm, et ja tolmas kõvasti, eks me ei saanud, noh, siis ei saanud legi lähedale ka nendele temperatuuridele. Ja miks siis kõikidel kaardilugetel nii keeruline oli, siis noh, see uue auto väljalaske süsteem on tehtud nii, et sumpsid jooksevad, no seletage natukene nüüd ära. No, siin muidugi ütleme... Algatseks illustreeriva näite eest tuleb Greensmithi tänada, et ta suutis... Meil on võimalus seda niimoodi analüüsida, et on jah siis Portugali rallil pilt, kus ta seal pool seda külge ära kaotas, et tõesti see pruuni ja isegi seal sinisega kohati, mis see välja paistab, et see läheb siis kaardiluge ja istme alt põhimõtteliselt läbi, on ju? No mitte põhimõtteliselt, vaid nagu lähebki läbi, on ju, ja ütleme... Noh, Margus, kas ma eksin, aga umbes 1000 kraadi võiks olla selle väljalaske alguse otsas temperatuur. No, turbo juures. Ma kuulsin mingit juttu ka, et seal istme all igal juhul on ikkagi 500 pluss veel rahulikult. Vabalt võib olla. Muidugi, see on tagasöödlik veel. Jah. Ega see sumbitoru, noh, kõik ju teame, katalüsaatorid oleme näinud autodel taga otsas. Katalüsaatori sõjale me näeme, see on tihti peale roosa. Ja, õugub lausa. Jah, täpselt nii. Et, ja seda võib arvata, et seal taga summute otsas on see temperatuur 5-600 kraadi. Metalli ei hakka nii sama õõguma. Et seal peab olema 5-600 kraadi vähemalt, ma arvan. Ja siis võtta sealt veel 2 meetrit ette poole. No. See on kindlasti kuumem.
Jah, ega ja siin õhku peale ei ole. Noh, loomulikult ega ta ei ole tunnelis. Nagu, see ei ole nagu lihtsalt nii, et see summut jookseb sealt kaardilugeja jalgevahelt. Eks seal on miljon katet ja kihti, mida on võimalik peale panna. Kõik õige, aga pikad kõik. Katsed ja see temp, noh, seda tuleb, sa ei hoia, sa ikkagi ei, no, vaata, ei püüa seda kuidagi ära. Ikkagi mis kuumusest me räägime, noh, see on ikkagi ajuvabal. Ja seal ei teki seda, noh, minu arust ikkagi sinna ju, noh, et muidu klassikaliselt on ju väljalase jookseb mööda nagu keskmist kardaani tunnelit, kus tekib alguses, ka jahutust. Alguses aetakse hästi laiaks ja jämedaks, et tegelikult meil ju mootori kapoti alla kõik see sooja õhk, mis tekib, tuleb läbi radiaatori ja intercooleri, see juhitakse ju läbi kardaani tunneli välja. Autost või kapoti alt, aga nüüd kui seal on see lahendus teistmoodi tehtud, et see summut on viidud kogu küljele ja tal on väike tunnel, siis loomulikult see õhu vahetus ja jahutumine on ka seal keerulise. Minu kui sellise nagu, kuidas ma ütlen? Mikä... Kõva tehnikamehe. Ei, lihtsalt. Ralli huvilise küsimus on, me teame, maja saab valmis, kasutusluba on vaja, ennem kui sa saad nagu, noh, ikkagi rahulikult seal elada. Kuidas ehitatakse miljonilised autod valmis? See, et neil ei, kuradi, ei tööta kojamehed või asjad, see on okei, okay, mingisuguse ühe tiimi sise asi. Nüüd on nagu tehtud autod valmis, nad on saanud tabro. Kõik teavad ju, kus sõitma hakatakse. Ei sõidetu ju ainult kuskil lapima nendega, eks? Ja kuidas võimalik on? Hea küsimus. Kuidas see auto tuli välja? Näeme, tegime sellise lahenduse. Ja nüüd ongi nii. Ja nüüd me oleme kaks nädalat ennem esimest kordanegi auto päikest. Kohe oli paanika ja nüüd tuleb veel nagu ekstra. Kohe nagu meelega tuleb veel ekstreemselt tingimused sardiinas ka. No pool temperatuurist pane otsa. Just. Ja nüüd on see kui tunne, et praegu ma ütlen, et see ralli jääb pooleli. No tegelikult ju FIA tegi need, andis need nõuded ette. Ja kui autosid siis ehitati, siis tegelikult kõik tiimid juba pöörasid tähelepanu sellele. Ja seal tegelikult oli need nüantse palju. Võibolla saadi nagu veel hullemad siis nagu alguses kuidagi klaariks, et seda ei usutud, et äkki see ei lähe nii hulluks või noh, elab ikka üle või noh, vaata neid, mis siin nagu noh, ei mõju, noh, see on nagu selline kohatid on ikkagi nagu kaudne tegur, et vaata selle puhul, no kui palav seal siis ikka on, no elame üle, kannatame ära, no ongi ekstreemne, no, aga noh, vaata üks hetk saab see piir nagu ületatud, kus nagu noh, isegi tippvormis mehed... Ei, sa, see on nagu, noh, tee nagu ekstreemseks, ta nagu, nagu ralli ise, ära tee nagu seda, et sa lihtsalt, ma panen lõkke inimesele tagumiku alla põlema, et siis on nagu ekstreemne. Et noh, kurat, noh, tegelikult, see on nagu nonsens, see tundub nonsens, noh. Selle oli see mõte, et kuna on raami või toru raami peal auto, põhi on sile, siis sul ei ole seda summuti Google panna. Minu arust, kui ma isegi eksis, seda äkki isegi liigutati natukene. Sellest oli juttu, siin oli see testimiste ajal oli sellest just, juttu. Ja siis juba oli, sama mäletan, kui oli see, et läheb liiga soojaks läks. Ja siis just kogu liigutad. Just, et no. Sellega siis loodeti, et saab olukorda paremaks. Aga kuna see kogu see hübriidivärke ju nii hilja peal, et ega FIA ei saa ka öelda kaks kuud ennem, et kuulge mehed, et me nüüd tõske summuti hoopis teise kohta, eks? Ei, no seal on probleem selles, et... Et väidetavalt näiteks M-Sport oli väga kurjand. M-Sport alustas esimesena auto arendamist. Ja siis üks hetk FIA tegi muudatuse, et külje laiendid ei tohi olla ümmargused, et peab olema teissugused, eks. Ja siis oli mingi naligend, et M-Sport ütles, et ma esitan arve FIA-le, et kes mu arenduse kinni maksab. Ja, et me oleme juba mitu kuud välja töötanud ja nüüd järsku ütlete, et kuule... Loo moraal! Ära torma! Hyundai vaatest... Alust hiljem ei teki ebavajalike kulutusi. Tee üks auto nii sama kastiks. Nagu et juu, seal on samamoodi lapse vead, et eks nad avastasid selle nii hilja ja nüüd no, siis üritavad... No kuidagi probleemi lahendud. Läheks seal see summute asukoha muutus on üks see ka, et vanasti sul ei olnud hübriidipakki, ei olnud akut. Sa sõid selle keselt autot, saidki mööda tunnelit selle summuti tuua. Nüüd on seal... Saba on igasugust stahvi tegi. Okei, nüüd on ta praegu nii on. Nüüd on autod, on 12 tükki on meil, või palju, 11 on meil nüüd Sardinas neid rajal, eks? Nüüd on see probleem, tuli Portugalis välja. See oleks ilmselt tulnud rämedamalt välja, kui Portugalis oleks 3 päeva olnud ilusat ilma, aga seal lõpus läks külmemaks ja sadas vihma. Jah, õnneks. Nii, mis nüüd teha siis? Ei, noh, mis seal siis teha annab? Noh, kõige labasem on loomulikult hakkame termoisolatsiooniga peale. Noh. Hakkame ikka mässima. No, sellega saad kindlasti midagi ja, parandada. Palju sa seda nii-öelda tulekindlat katet sinna ümber toluda keerad. Aga palju sa ruumi on? Palju sa ruumi on? Me ei oskagi seda öelda. Ega need lahendused kindlasti mingisugused on. Palju nad aitavad või palju nad ei aita. Noh, saame nägema. No, midagi kindlasti, ma arvan, on võimalik teha. Aga arvestame, et nüüd on meil pluss isegi
No ütleme 14 plus 14 kraadi isegi. Ja ütleme, et meil on miinimum siuke plus 35, eks, et on nagu õue temperatuur. Mis niigi viis autos, Sardiinas on alati räägitud, et seal ongi 70, eks ole, on see temperatuur autos, no 60, eks. Nüüd on 70 võib-olla on 75. Aga vaata, kui üks on see, et see lihtsalt on nagu temperatuur kõrgega, kui on see tekib see nagu kuuma kiirgus sellest õõguvast metallist seal on. See on üks asi, on kui see hakkab igasugused plastikud, aga kaardiluga sussid sulama, mis tekib ise enesest mingisugune ving autosse. See on siis, plus veel hull. Siis võtame, me nägime kõik Portugalis, kuidas Fordil viskas sisse tolmu. Kus see sinna veel tuleb selle kuradi? No, loodame, et see, nad on nüüd õppinud. Vaste uksed ikka käivad nüüd kinni. Ja tehendid on paigas, et saame võibolla sellest õpitud. Kuumus juurde lisaks, et lõpuks see 10 minutit seda katset sa kannatad ära, eks? Et see nagu sauna lava peal olemine. Aga kui sul on nagu päev on hästi pikk ja sul on need mõtetud pikad ülesõidud, ega see ju kütab sul samamoodi seda. Ja see lõpuks hakkabki sulle tervisele. Et kui sa oled päev otsa oled saunas, no. Mitte 10 minuti ja siis hüppad tiiki on. Ja, vaid et sa oled 8 tundi järjest selle 50 ja 60 kraadi juures, siis see lõpuks tapabki su lihtsalt. No reedene päev. Esimene katse on 8, hommikul kell 8 ja viimane katse on õhtul 7:30. Yeah. Sa ei saa jahutust. No tegelikult sa ei saa jahutust. See kui katse lõpeb ära, aga sa jahutust sellepärast ei saa. Moretit seal ei anta vähem. Moretit ei anta. Kuidas see... Oliver, mis see on? Moretit. Külm õlu. Vabandust. Oh jumal. meil on ikka palju minna veel sinne. Ühesõnaga, et kuidagi nagu liikuvat õhkuautusse tuua pole ju võimalik. Sa ju ei tee mingit korrigi aknasse auke sisse. No ainult see katuse skuup on. Sealt on võimalik mingisuguseid nii-öelda juhtimisi veel natuke teha, sest ega tegelikult ju näiteks juhtajude jahutusi ja suksid asju ju tuuakse veel. On küll, aga lisaks, sa ei saa... see ei aita ikkagi nii palju. Sul ei saa tekida seal nii suurt õhuvoolu, mis hakkab seal ongi sees jahutama, sest et ikkagi need skuubid on ju arvestatud selleks, et autos tekiks üle rõhk tolmu vastu. Et sa ei saa tega seal niimoodi, et seal nüüd ülevalt tõhk sisse ja kuskilt stange tagant välja, et siis ta ei pea sul tolma ja see ikkagi niivõrd efektiivne ei ole. Ja kokkuvõttes võid ju prae panni peal seiste ja panna ventika näkku, aga Suss hakkab ikka sulama, kõik õige. Ühesõnaga, olud saavad olema karmid. Ja praegu tundub isegi... Me kõik saame aru, et auto, me oleme öelnud, kui ei meeldi, et see on, ei ole küla laulupidu, aga kuskil ongi see piir. Eks? Kuskil on loomulikult piir, me ei saa tekida selline olukord, et kus kutid katse lõpul lihtsalt minestavad ära. Ütled, ma enam ei taha. No ja kui katse lõpus, aga kui katse ajal, Ütleme, no. Et ju seda võidu nii palju on, et see keeratakse kõrvale, aga põhimõtteliselt, et kui see ikka pildi eesti ära viskab, no see ei ole normaalne. Ja, et seal on see piir. Ekstreemsus, kõik fine ja peavadki olema kõvas vormis, heas vormis. On ka, aga eks me näeme. Loodetavasti nad midagi on ikkagi suut välja mõelda, et ta ikkagi päris nüüd lappama. No midagi on, tegelikult me nägime juba nende testide pealt ka. Näitame korra nüüd Hyundai katuseid. See nüüd on küll selline, ma ei tea, peale see nüüd aitab või mitte, aga nüüd tulevad sellise kuldse lahendusega välja ja see siis nagu kiirgaks nagu tagasi kuumust. See on loogiline. Sama lahendust ju tegelikult Eestis Georg Kross. Tal on kogu aeg meeldinud sõita mait must auto, aga siis ta tegi ka üks, et tegi katuse ja kapoti tegi õbedasega. Ja selle samal põhjusel, et see must imab sul nii hullult seda kuumust. Aga kas ta nüüd seda sumpsist tulenevat kuumust ta ju sul... No ta aitab jälle midagi, aga ta ei lahenda seda probleemi tervikuna. Muidu tegelikult on olemas selline kuldne, ka jälle sükka kuuma kaitse teip ja nedasi, et ka enda protoautos olen seda kasutanud, et see on sükka nagu aitab, aga ta ei lahenda nüüd seda probleemi, aga... Kuidas sõitad, et ma tean F1 näiteks seal, ütleme, Malaisia etapp seal on, nad teavad, et on seal paar-kolm tundi on ka ikkagi nagu saunas, eks? Aga ennem seda, need igasugused jäävestid ja asjade käiakse ja jahutatakse ja tehakse ja kuidas need sõitad, seal rallis ei saa nii. Lappil oli pilt, kus oli kombega saunas. Ma ei tea, kas see oli... Harjutab lihtsalt. Kas see oli naljapilt? See tundus, et oli selline soojenduspilt, jah, et... Just. Ei, ma laidata, sa võid natukene ikkagi mingisuguse nagu harjumuse sellega sisse saada. Jah.
Mingi määra küll, aga eks selle mõttes ralli ongi keeruline. Ma nägin F1-s ka nüüd enne Monakot võitsiki jäävannis olid sõitjad, eks. Aga sul sa sõidad 3 tundi, sa saad valmistuda, sa lähed jäävanni, tõmbad viimasel hetkel oma kombe selga ja jahutad kehama. Aga rallis, nagu me rääkisime, sa lähed service pargist välja... 7 ja lõpetad... 5.55. Ja jõuad tagasi kell 12 on ja noh, kus sa jahutad selle. Ainuke asja, kus sa... Kui sa katse äärest leiad mingi varju, siis seal sa saad ennast jahutada. Mis oli Portugalis ka juba olnud? Ehk siis isegi sellest joogist, mis sul on, et noh, et oleks abi. Et ka see oli Portugalis läinud täitsa tuliseks autos. No jook on ju, ütleme, kus see joogi, noh, selle nelle väga loogiline põhjus. Kus läks kuumaks, kaardilugeja jalge all, kus üldjuhul on joogipudelid, noh, kaardilugeja istme kõrval jalgade juures. Noh, täpselt seal sama koha peal, kus kuumaks läheb on. Ja kui see joogipudel on seal, noh, ma arvan, et neil olid vist äkki metallist pudelid, sest need plastikud, mis üldjuhul on need... Aja istmekülge kinnituvad istme taha ka joogikotideks. Ei, no need, seal on veel ikkagi ka mingi isolatsioonigi. No, seal on lihtsalt soojaks. Aga... Vahet, et kui seal on ikka see 60 graadi, sul läheb see kott ka seal toas soojas. No läheb lõpuks, jah. Et siis ei ole vahet, et seda on külma jooki saada. Nii on, et selles mõttes saab olema ülimalt karm, noh, mingis mõttes me ootame seda nagu põnevusega, kuidas see lahendatakse. Ma arvan, me näeme ikkagi mingisuguseid täiesti eri lahendusi tiimide poolt ka, et kuidas siis proovitakse selle vastu võidelda. Suutsid vabad käed vist ikkagi anantud FIA poolt, et tehke nüüd midagigi, noh, et ise teete oma elu lihtsamaks. Ise vaatate, kuda meie mure ära lahendate. Ise vaatate, kuidas seda mure ära lahendate, jah. Aga kokku on meil siis 4 võistluspäeva, ehk et ralli algab küll Olbiast, ralli keskus enam Olbias ei ole, aga see esimene katse siis Mikihiir 3.23 on Olbias, aga nagu me oleme näinud tänavusel aastal, siis Mikihiir katseid tegelikult justkui ei eksisteeri, et need on alati vaatad kõige suuremate vahedega üldse siin viimasel ajal välja paistnud ja kokku me näeme siis rallit 307,91 kilometrit ja erinevusega, näiteks Portugaliga, et reedesel päeval, kui me hakkame Terranova katsega peale, siis sõidetakse 5 katset ära ja on servis. Et nüüd me näeme siis esimese ralli see aasta vist, kus esimesel reedesel päeval on servis. No, jah, et aga väike täpsustus ikka, et seda ka nagu väga tihti tegelikult ei näe, et seal Olbiast nad ei pea ikkagi ise seda ülesõitu nagu tallama, et see on võibolla väike pääsede ei hoia vaega kokku, et lastakse ikkagi ju nii-öelda treileriga sinna ja treileriga tagasi vedada teise saare otsa. Seda on varem ka juhtunud. Jaa, nad on seda teinud, aga selle eest jälle siis ju laubane päev on ilma servisete päev mõilu. Jah, aga reedel on 78 kilometrit enne servist. Et no hommikul kohe, esimene ring. Väga mõistlik, et nad tegid selle. Et muidu see sama, mida sina oled palju küsinud, et kas on mõistlik teha reedel nii karm päev, et me laupäeval juba vaatame, kuidas kõik lonkavad, eks? Aga see 77 on ka algatseks kohe päris korralik ring. Ei, no, kui tohib öelda, siis ikka minu arust WRC rallit teha päeva ilma serviseta, kas sellel on pointina. Jah, minu arust on see ka täis lollus, aga... Mis eesmärk see täidab, see ei ole tähe sõit, et ralli on tänas kiirustlik spordiala ja see on üks asi. Teine on see, et kas meile nii väga meeldis vaadata Portugali reedese päeva lõpus seda surnueda seal linnakatsel. Et kui vaatab seda Wilson või tühi temaga, ära Toyota vaatab, et kas see on minu auto või? Te ei tunne äragi. See on otsus mõttes. Kas meil said jupid otsa vahepeal? Jah, et miks nad sellised raiped välja näevad, kellel pole külge vaatud seal, kus summuti toru jookseb. No see ei ole. See ei ole okei. Peaaegu 132 kilti laupäeval siis. Laupäev on see päev, kus... Refid saavad poole pealt. Ja no, tankide saavad mitu korda, rehve saavad vahetada ja siis panen nüüd taustale võrduseks see, millega kutid peavad hakkama saama see kuumus seal versus, et mis see siis noh, hoolduspausi jaoks oleks ikka variant, et saadki kas või mis iganes teaks lähedki oma jäävanni jäävanni või on ikkagi mingid füsiod värgid, aga noh, sa ei näe ka ju teisi päev otsena. Tihti peale saad veel ise rehve ka vahetada veel. Ja mis on siis Sardiine puhul veel ikkagi ka, et ta keskmine kiirus, just kui võtame selle sama mingisuguse jahutuse, et õhtul ka autosse või niimoodi, see keskmise kiirus noh, ikkagi ei ole kruusa ralli kohta. Mis see võidu kiirus eelmine aasta osiri oli napilt 90? 91,2. Ehk see on aeglasem kui Portugal, eks? Et noh, ei ole kuskil tulemas ka midagi nagu õhku peale. Ja kõik kõige, no õnneks on see, et kiirus katsed ise enesest kõige pikemist 24 kilometrit. See on kohe esimesel päeval. Jah, et see käib naks ära ja siis on nad siuksed siin
15 ja 17 ja ei ole jah, kõige maraton katseid ei ole. Kas 37 nagu panema ei peaks, et siis nad oleks kõik seal küpsed. Laupäeval on 21,6 on siis jah, kõige pikem. Seetõttu on meil siis ka 21 kiiruskatset arvuliselt. Nii, et ta teeb nagu numbrid teeb suureks, aga kilometraas on natukene üle 300. Sõitjatele katsed suures plaanis tuttavad, ehkki nad jah, nii öelda on siit sealt jälle juppe võetud. Jah, kombineeritud. Palju, aga, 2019, 2020, SS2, 4, 7, 9, 10, 12 ja Power States sisuliselt on samad. Seal on mingid väiksed erinevused, mõni 100 meetrit lühem või pikem. Teised on siis kas vastupidi keratud või siis osaliselt kombineeritud. Et selles mõttes liiga palju uut ei ole. No mis sa seal saare peal ikka väga palju uut välja mõtled ka, aga sinna teid juurde ei tule. Jah, pigem ka ikkagi vaikselt kaob ära võibolla just selline hea kruusatee, nii hea kui ta seal on. Ilmselt ta nüüd nii karm ei ole, kui see Portugali esimene päev oli teine läbimine. No tahaks loota. Aga tavaliselt sardiin läheb ikka. Tavaliselt sardiin on kõige raskemaid rallisid kalendris, et selles osas Pirelli mees peab natukene... No Pirelli mees sai agu, mõnedakest sai, mõnedakest ei saanud. Nüüd on valikus siis meil kui palju kõva ja kui palju pehmet. Kokku tuleb see pea 308 kilometrit katseid hakkama saada siis 28 refiga koos Shakedowniga. Et natuke vähem kui Portugalis võtta oli. Aga eks siin jälle muidugi isenest mõistetavalt peamine valik on kõvasegu. Ja kaheksa või ütleme siis jah, kui koos Shakedowni sisse arvestad, siis 12 tegelikult, no nagu nii, nad vaatavad ise samamoodi, et siis 12 on võimalik pehme segu saada. No ma arvan, et Shakedowni sõitjad võtavad kõik lisaks ikka kõva segu selle. Ma tahtsin, Marks, kui õues on 35 pluss, siis millal üldse pehmega, mida pehmega üldse teha segu? Aga katsetad lühiksed. Kasutada istumiseks. Katsetad on lühiksed, aga ma arvan, et ikkagi see läheb sealt alt nii vedelaks ära. Vaatame selle, et... Jah, Rovanpera võibolla kõige keerulisem, tema võibolla ees, kui on lahtis, tahab minna pehmega, et temal võibolla on see küsimus, et mis see pehme teeb, eks, kui ta läheb. Rovanpera puhul pärast Portugali oli siin seal ka jälle juttu, et poisil selles mõttes nagu jälle läks paremini, et ei olnud päris selline Portugal nagu tavaliselt, et lahtist oligi võibolla natukene vähem. Oli. Et ja tolmu natukene rohkem. Aga nüüd alles saab mees nagu õiget tulerissed kätte sellega. No kas teil hakkas selle jutu peale jalga värisema oma ennustustes või mitte? Ei hakanud. Meid selle jutuga ka läbi püüa. No selle ise välja mõelnud, mulle tundub. Ei, ma siit sealt. Ja siia sõitis mõttes, et kuule, et kuidas ma ikkagi saaksin nüüd. Punkt, jah. Ma saan aru, et see tabel, mida me algul siin vaatasime. Me ei ole veel vaadanud, vaatame korra siis selle üle ka. Kalevi taha seda näha. Meie ennustuste tabel, mis siia oli läinud on. Ja mina, kes ma olen ikkagi ingelt positiivne ja otsin alati nii, et klaas on pool täis, siis ma võin öelda, et protsentuaalselt ma kaotan praegu Margusele vähem, kui seda oli näiteks pärast Rootsit. Seega ma hingan kuklasse juba. sa oled lähedal. Ma olen lähedal. Ja see, et ma olen praegu pooledist punktiga maas Rolandist, no see on põhimõtteliselt kahe kurvi küsimus. See on käes. Selle võmtega, mis sa üritsid praegu meid siin juba eksitada, et see sai juba sellega kätte. Ja see, et Oliver kuidagi tuli nüüd üle 100 punkti juba, ma ei teagi, kes seal oli siis... Ainult Evansiga. Portugal õnnestus. Ainult Evansiga. Evansiga, jah. Ta, Evans siis meie... Evans, meie sa panid just... Evansi ju, panidki teiseks ju. Panin... Kontrollima kohe panin. Üle. See minu arust Evans tõi sinu kastanid tulest välja. Ja me ei pannud Evansit, meie kolme ei pannud. Jah. Aga mis siis ikka, hakkame vaikselt nüüd minema, mitte ennustustega veel, aga vaatame siis selle sõitet. Arvendest rehtidest räägis ka natuke. No nii. Ma lihtsalt ikkagi kardan, et see nädala vahetus me näeme seda vingu päris palju ja mina arvan, et... Katki minemise vingu või? Jah, see oli üldse vingu ja mina arvan, võidab see, kes pääseb probleemidest. No aga see oli selgelt näha ka juba Portugalis. Jah, aga ma ei tea, ma ei oleks nii stressis nende refi katki minemiste pealt, sest tegelikult me suutsime ikkagi väga hästi läbi analüüsida ikkagi, kuidas, kellel ja ikkagi nagu enam vähem, miks ikkagi läks. Et Fordidel oli läbi mure, me jõudsime isegi oma targa diagnoosimisega selleni, et seal võib olla väike veljaarenduse küsimus veel variant, et nad tulevad lihtsalt maha, aga noh, need ja ka enamus lõhkumistest tulid ikkagi siis, kui
ütleme, seal kaks katset teisel läbimisel, mis tõesti läksid ka nagu ikkagi noh, täiesti kontrollialt ära. No. No olidki nagu sõitjad ütlesid Türgi või hullem veel, aga ma arvan, et me päris nii hullu ei näe, et Sardiinas siin teed lähevad pehmeks, no, vaatame, roopad lihtsalt, tulevad sügavad, aga... Oleme selle jutu taustaks käima korra Otti ja Triinu Vildi testi, et me saame nagu pildi ette, millise tänavuse aasta Sardiini on. Väikse statistika ka. SS5, Formo, SS6, Tänak, Priin, Ogeer, SS7, Tänak, Ogeer, Greensmith, SS9, Greensmith, SS10, Greensmith, SS12, Formo, SS15, Priin. Aga võta nüüd Fordid ära. Aga sotsiaalmeedias läks kohe jut lahti, et millal esiteks üldse, millal Ogeer lõhkus kaks rehvi ja millal Ogeer katkestas selle tõttu, et tal ei olnud enam varu rehve. Pole kõld. Et tegelikult ei... Ja Ogeer oli väga... Aga oligi ka ju erakordne selles mõttes ralli, millal lööb tegi sellise sõidu vea, nagu ta tegi. Noh, seda pole ka olnud. Ja mina arvan, et need Pirelli meeste rehvi ei ole mõtet siin süüdistada. Vähem mulle tundub, et pigem need olud, kui siin öeldi, et kui sõitjad tulid ja katsetud pealu suurused kivid on tee peal. Millise rehvi sa teed siis? No, täpselt nii, et tuleb ikkagi... No, lõpuks nad tahavad, et see rehv peaks ka. Nii. Et noh, Pirelli mees peab leidma selle kompromissi, et rehv peab vastu ja rehv peab ja töötab ka. Nii. Et kas nad siis tahavad sõita sellise rehviga, mis nagu teeküljus üldse kinni ei seisa. No, aga võta seda statistikat sul ei ole. Võtaks terve hooaja jooksul. Terve hooaja jooksul. Palju kellegi rehve läinud on? Kui saaks selle numbri kuskil kätte. Greensmithil läks nüüd 3 ja Horvaatias 5. No aga ja siis kui ta üks tuli kaamera ees, pani nii, et kui need kaardilugeja lambad värisesid, pani mingi paugu vasta kivi, tuleb finishist ja ütleb, ma ei tea, kui ma... Aga see, kui alati ikkagi sukkest statistikat ja keskmise tehes võetakse need äärmused välja, vaata Greensmith rikub selle tätsa ära, et võtame tema välja, siis ei ole väga hullu. Noh, ma loodan, et ma eksin, aga ma kardan, et me näeme need. Ja see, kui kellegi läheb ooja jooksul ikkagi läheb paar korda ref, siis see on nüüd täiesti normaalne. See ongi normaalne. No. Ehk et kui me võtame praegu, no peast ma ütlen, et Kallel läks ref Horvaatias selle pikal udukatsel, seal oli ta ref läks, kus ta oma pika edu maha mängis. Tänakul ei läinud, Tänakul läks nüüd. No. No, Tänakul ei läinud, Tänakul läks nüüd. Eks? Et... Rohan Peral ei läinud nüüd. No. Tänakul läks Horvaatias ka. Jaa, aga ta läks ühe katse täitsa lõpus. No jah, ta ei kaotud sellega midagi. Onne. Suurt jama ei olnud. Aga võtad Evansi, palju tal on läinud täna ref, selle aasta refi läinud. Võtad Katsuta. Horvaatias kaks läks Evansil. Katsuta on nüüd ei läinud. Evansil ei läinud Portugalis ka. No ütleme nii, et ikkagi loteri on kogu aeg olnud, aga mul tundub, et see aasta enam ei ole, et iga kolmas võidab. Ainu. Et see aasta võidab, ma ei tea, iga seitsmes. Eks siis, aga tegelikult, siis ongi nii. Tule, hakka vaikselt tulema no, ja siis vaatadki, kuidas keegi eest ära kukub. Ma kuskilt, ma ei tea, kas ma jälle nägin unes seda. Minus mul tundus, et mul Oti üks lause oli selline, et hakkame vaikselt minema ja saab näha, mis nagu juhtub. Et tähtis on teepeal. Ta vaikselt jõe järjest oota. No? Mille laivad mööda ujuvad, kõik õige. Siin rallil ma arvan hakkab juhtuma ja laupäev on see päev, kus tuleb istuda. Tuleb reedel, kannataks natukene võtta riski, saad omale hea stardikoht laupäevaks ja laupäeval lihtsalt jõe järjest istuda, ära kannatada. Okei, aga Kalle läheb siis reedel. Temal jaoks on reedene päev jälle. Siis see, kus ta peab tegema omale positsiooni laupäevaks. Saab see olema tal nüüd keerulisem, kui oli see Portugalisse reedene päev. Te ütlete, et saab olema keerulisem. Yeah. Nii lihtsalt. Noh, tegelikult ei taha öelda, et nii lihtsalt, aga ma arvan, et nii mõistlikult, kui ta Portugalis pääses, nüüd tal ikkagi teist korda nii hästi ei lähe. Noh, ja me ei tea ikkagi ka seda sama tolmufaktorit, okei, kui sa võetud, venitad ka selle starti intervalli seal nelja minuti peale, nagu me nägime Portugalis, et ja kohati ikkagi seda tolmu veel jäi, et kui ikkagi tuult ei ole ja nii kuum ja see tolm ikkagi püsima jääb, et siis võib sellest eesminemisest ka võibolla mitte nii suur häda olla libeda peal. Aga võib vist arvata, et see 4 minutit, ehk me täna veel ei tea, on vist nagu ikkagi raudpolt. Oleks kummaline, kui ei oleks või? Ma usun küll, jah, sest seal mingid katsed on tegelikult ka päris sellised metsa vahel, kus väga õhki liigu, et ma arvan, et ta 4 minutit. Jah. Edasi. Meil on MM Sardiinia mees Triinu Vill, kellel on, julgeks öelda, ebaõnne olnud mitte rehvide tõttu, vaid mingitel muudel põhjustel rohkem kui võiks olla.
ja sardiine talle iseenesest talle meeldib. Ja, ei ole nagu ära teeninud jah nii palju jamas, et võibolla tal see kord siis nagu õnnestub vähe paremini, aga ta on ikkagi vaatamata nendele jamadele tuld nagu ikkagi väga nagu noh, siuke karastunult välja on ja, aga et noh, kuigi Rohan pärast maas 46 punkti sõidetud on neli rallit. Ja see, aga ta on teine. Noh, ta on teine ikkagi, jah. Aga noh, ma ei tea, kui kõva väärtus see nüüd tema seesugalt vaadates on, aga noh, 46 punkti nelja etapiga, noh, täitsa... No. Terine Vili saatsid meile ka värsket või pildi, nad on juba reket kirjutamas ja vaatame siis korra selle ka, mis ära teil lõunaks söögiks on. Näete, makarone süüaks ja tundub, et on soe, on ju. Et on soe. Aga see, mis moodi käis Hyundai meeskonna ikka avalik selline nagu rappimine pärast Portugali, no see oli ikka mõlemalt, see oli nii Nevillilt kui Otilt. Mõlemad hoidsid kõvasti tult peal. Ma arvan, et see oli neil võibolla kokku lepitud, et kuulge, et midagi ei juhtu, et hakkame tuld andmas. No mulle tundus täitsa siiralt, kui ma vaatsin seda intervjuud Oti poolt Peep Pahvile pärast rallit seal koha pealt on ju. Et siis nagu Pahvil oli minu arust nagu elu võimalus, et Ott oli nagu valmis rääkima veel. Ja siis kuidagi nagu ajakannik hoidis ennast natuke tagasi, et seda väga tihti Ott ei ole valmis rääkima. Mulle tundus, et see hetk oleks võimalik võtta seda kõik välja. Ma mõtlesin täpselt sama. Oli ja. No, Pahvil ei nagu natukene, ei pand viiendat, oleks võinud panna kuidagi. Ja selle intervjuuga veel läks nii, et Eesti fännid tõlkisid selle inglise keelde ja see jõudis sealt veel omakorda Dirtfishi, et ma ei uskund, või ma arvan, oit elu seesi uskund, et see, mis ta Pahvile räägib, et see jõuab ringiga Dirtfishi saidil, et ma arvan, järgmine kord on ta jälle natukene tagasi olnud. Ei, no üldiselt on noppivad need üles päris korralikult siin, kui natukenegi on. Ega nad meie amagi kuulavad. See maailm on nii väike, et nad noppivad selle üles. Aga sellest intervjuust mulle tervikuna, mul ei korraks ma jälle võpatsin ennast nagu mõtled, et kurratad, kas järgmine aasta üldse tulevad peale või tule. See tiim ei ole ju juhitud praegu. See ei ole juhitud. Võibolla, no? Et kahe sõitja poolt üks siis nagu tiitli poolest esisõitja, teine rohkem nagu olemuslikult esisõitja. Et kui need ikka panevad nii kõvasti tiimi kogu selle organisatsiooni puhul, no? Avaldavad oma arvamust, et noh, kas ikka natukene nagu üle võlli selles plaanis ei läinud, et selle peale Korea mehed võivad öelda, et kuule, kui me oleme seal, kus me praegu oleme, et sõbrad, et võibolla tõmmame üldse joone vahele ühtäkki poole ojavalt ja nii ongi. Ja seda ma kardan nemad ei taha seda uue olukorda panna peale, et see tegelikult nii ongi. Miks neil ei ole, kui algus oli jutt, et juba on mingid vennad Euroopas otsivad tiimile pealiku, no? Ja nüüd ei ole, noh, et Koreast tulid vennad kohale, otsid tiimile pealiku, oli siin jõulude ajal see juttu, kui Adamo läks, siis kohe lennati kohale, et nüüd me otsime tiimile uue pealiku, kes hakkab asja juhtima ja bla bla bla. Ja tegelikult pole mitte midagi juhtunud ju, mitte midagi pole juhtunud. Ja noh, kui kutid, et ära, et meil autot ei ole, meil ei ole juhti ka, kes meid nagu no? paneb, et no, mis te siis teete, mis te siis kulutate seal plekki, mul tekib õigustatud küsimus. Mul täpselt sama küsimus. Ja noh, et kaua see jama, ja see maailma tipp on see. Täpselt see maailma tipp, see ei ole teiselt. See ei ole kardi alakast ei tule sõrvest kuskil. No. Aga samal põhjusel ma arvan ka Ott ja Neuvil tegid suu lahti, et noh, kuulge, et kaua, et vaata, mis nüüd saab, ainu, et nagu viis siin... etappi on sõidetud, aga ikka meil on see, kuidas Rals ütleb, bioloogia õpetaja. Jah, see rõmsõna, kui bioloogia õpetaja seal juhib seda ja orkestilt. Aga... Jälle, kui lugeda, siis suhtsuk avalik saladus, et pidi ikkagi suhtsalt saamat olema, et siin erinevates foorumites kirjutatakse, et ega mees nagu ei suuda... Ei, ta võib hea inimene olla, aga... Jah, aga no... ta ei suuda no, läbi suruda, on ju. Seal peab ikkagi olema nagu... No, Taamo kingad on ikka väga suured. No, ma sinna tegelikult tassin ei, aga see on kaks äärmust. Kui me ju mäletame kõik seda esimest traktsiooni, kui me nägime esimest korda teda nagu kaamera ees pärast Taamot, noh. Kõigil oli ju korraks ikkagi... Mis juhtus? See, tegelikult nagu, no. Rolls tegi ka hea küsimuse Portugali ralli ajal, et selle sama härra ju esimene Montest ütles, et me ootame Portugali rallit, et millal me saaksime hakata jokkerit kasutama.
nüüd on meil sardiine, me ei ole ikka ühtegi okkerit näinud. Aga see sama, miks me ei näe neid, ilmselt ongi see, et jälle mingi tarne raskus, keegi ei saanud valmis, keegi tegi midagi valesti, keegi unustas ära, keegi ei elistanud, keegi ei küsinud, keegi ei suhtlenud, aga kui pole juhtimist, kui pole survet, kui pole eesmärke, kui pole selgelt püsidatud ülesandeid, noh siis need asjad nii lohisevadki, et ega noh. See on täitsa igapäevane, üks kõik võtta, mis organisatsioon tahes. Ei, ma saan aru, et seal noh, kuulda on ju see logiseb isegi kuni sinna köögikokkadeni välja. Noh, et seal on nagu, et best before on möödust, pannakse panni peale. No. Panid praegu tähele. No. Seal ei olnud, see makar on ka lõpuni keedetud. Jah. Taeles minu arust on kuri tegelik serveerida selliseid. Ma tahtsin mille seda momenti öelda, et aga ikkagi kas see ka... Et kui need, ma, kõik on põhjendatult välja öeldud, aga sellegi poolest, kui vaevles Ogier selle tsitrööniga sõita, mis lagunes ka igast nurgast. Ei, aga see ei ole nüüd... Ta ei, no, siis ta ei olnud üdagi välja. No tegelikult ikkagi ütles ka, aga teispidi ma, sinu seisukoht on see, et äkki, noh, et ärme ütle, et äkki siis ikkagi saame pikemalt sõita, aga teispidi, noh, sul on kaks kehva valikut. Ei, mitte ma ei olnud nagu, seda, et ärme ütle, aga lihtsalt võtsid selle välja öelda ja selle peale no. Võib tulla selline reaktsioon, et jah. No võib tulla, aga nagu teispidi, mis sa siis lõppu teed? No jah, aga kui nüüd selle juurde tulla, et noh, me rapime seda Hyundaid siin on, aga ega ma pean ütlema, et mulle ei tundu, et, nagu, et nüüd ainult Jundel siin kehvasti oleks. Et kui ma vaatan, mis nende rõõmsate rallimeestega seal Fordis juhtub, tekib mul samamoodi küsimus. Aga see on järgmine, oot, see on järgmine. Lapime selle Hyundai lõpul ära. Siis. No, ma arvan, see Hyundai kõige suurem mure ongi see, et nad teadsid, et nad on maha jäänud. On ju. Ja noh, selleks, et teistel järgi jõuda, sa pead kiiremini jooksma. On ju. Aga täna lihtsalt on see, et nad pigem heal juhul jalutavad, kui nad üldse seal üritavad mingit jooksusammu teha. On ju. Aga ometi, ma, nüüd on jälle see, kui sa ütlesid, et see oli kokku lepitud neile, nad hakkavad rappima pärast seda Portugali. Mõlemad rappisidki täiega. Siis nüüd, ma arvan. Jaa, aga siis nüüd, kas nad on saanud mingisuguse noomituse, sest enne rallit, nüüd need viimased sõnumid on ju kuidagi nagu ootamatult nagu, et positiivsed, et saame küll hakkama. No. No, võibolla nüüd on jokkerid. No midagi on nagu, keegi on kuskil kedagi raputanud, ma ei usu, et see oli nüüd see... Ei, no loomulikult, no siukeste avalduste peale, loomulikult tõmmati ka seitel sisse ja poisid kammime tukad ära ja lähe edasi, et no kus ega nii see ei saa jääda nüüd, kes siis lõpuks juhib. Okei, aga nüüd, kui tuleb mingi fopa sardines ka, mis siis juhtub? Selle peale petti panna ei saa. Selle peale petti panna ei saa. Noh, vaata, me rääkisime sellest, et kui nagu Hyundai väsib ära üks hetk, et me ei taha enam, on ju. Aga kaua see tänake Newville vitsivad, see on samamoodi, kus on nagu iga ralli kogu aeg, sa pead remontima, on ju. Kus sa lähed? Noh, ei lähegi, aga, aga kui sul iga etapp võetakse taburet, tõmmatakse alt ära, on ju, noh, siis üks... Ei, sõiti jaoks väga raske olukord, loomulikult. Ei, no sellepärast... Sõidu muidkaub ära, aga noh, teiselt on üle see, et... Et eks see ongi hea tiimi juhi üles on, et kuidas sa hoiad seda asja koos kõik selle. No sellepärast natuke on... No eks lepingud motiveerivad kõik asju tegema, Kalev. Ei, kindlasti, seda kindlasti, jah. Aga see sama... on ka kohustused mõlema poolselt. Ei, seda küll. Aga see Neuvilli nagu justku selline mehistumine viimastel etappidel, äkki see on ka ikkagi natukene selline nagu vundamendi ladumine juba, et näed, ma olen selline hea mees, ma oskan rääkida ja ma oskan teha, et noh, et ta oleks nii-öelda kindlustama oma järgmist mingit töökohta. No, on, no. Ei, kõik õige ja ta on väga ju sitkelt käitunud. Aga no just, just täpselt sitkelt käitunud. Kogenud, et ta ei vannu alla selles jamas ja trügib nii kaua, kas või kui ja. Auto ei sõida, siis ma lükkan no. Ta ise, need kapsad ninas. Vanasti. Täna, kui me jätaks tiimid kõrvale, kui valida Evans või Neuville, ma arvan, et täna võtaks Neuville isegi juba. No on nagu täitsa puhtalt läheb, et üldse, nagu kui ma peaks komplekteerima siin midagi, just. Täitsa vaba valiku järgi. Vanasti ta oli selline korralik vingu. See, ma räägin, see on nagu muutunud. See on muutunud, ma ikka pikalt oleks ole Evansi kasutus. Aga täna on ta ikka väga sitke, jah? Et selles mõttes see sama Horvaati, et pandi 6 korda sellile ja tõusis püsti. Ja kõik need jutud on välja ütlemised, kõik see, kuidas ta käitub ja see on täiesti teine maailm, täitsa teissugune mees üldse, et selles mõttes see... On see teda huvitav jälgida ja vaatamata kõikide nende ninahepsude nimesed, mis ta saab. Läheb siis rajale teisele Cerino Vill ja noh, nii üllatav kui see ka ei ole, siis MM-sarja kolmas mees on meil nüüd siis Takamoto Katsuta. Et ralli jumal viskab ikka vinkse ja vonkse ja nüüd on siis praegu hetkel no, mees. Aga eelmine kord oli Greensmith, mis siin on ju. Nojah. Okei, kolmanda kohta saab ju jagada seal majavalitsus. Taaka nagu käitumine pärast seda lõppu.
ma usun, see on kindlasti tänavuse aasta üks selliseid tipphetki sees ka, kui ikkagi pisal vallandus seepärast seda, kui Sordo ukse kinni lõi. Uskumatu lahing, äge lahing kaotas ja mis on peamine, no ma usun, et me otsime neid võistluspaare on ju kogu aeg, siis üks kõik, mis koha peal, aga katsuta tahab olla Sordost nüüd eespool. Sa saab kohe 200 hiljem teha vigade paranduse. Päris hea motivatsiooni pauk on ju. Temale kindlasti, eks ta läheb seda püüdma ja tegelikult talle, eks seda, noh, ühelt poolt oli vaja. Ühelt poolt oli seda oogu vaja, mis ta näitas ikkagi, suutis konkureerida. Nüüd napilt ei alla, see karastumismoment, seda oli talle vaja, tänu sellele ta kindlasti on nüüd Sardines tugevam. Seda positiivset ikkagi, noh, tulemust, mis siis noh, kolmas ja neljas, aga ja kõige poolest, no me ikka ootasime juba siin, mis ajast alates. Tätsa ju... Tundub, et Kruus võibolla sobib, mitte siis Kalevõid, nagu pinnas Kruus sobib paremini Evansil ja Katsutal, et nad nagu Vassali peal nad ei saanud nii hästi hakkama kui Roampere. Kuigi võibolla ilma nagu seda oa karvastamata oleks võinud nagu eeldada isegi vastupidist. Just täpselt. Ja siis lähevad Ott ja Martin, ehk siis praegu hetkel MM-sarja neljandad mehed ja... Punkti Katsutast maas. Ja sellist... Ütleme... Ja punkti Evansist ees. Põnev on ja. Sealt tuleb tihe. No võta Priin kaval sinna punti, aga seal see nelik on kõik väga... Okei, aga nüüd jõuamegi selle Fordi ja Priini juurde ja sellest on nüüd ka jälle palju juttu olnud, et Priin, kes on nüüd kõikides sõitjatest, võib vist öelda küll, kõikide tiimide peale kokku, kõige rohkem testind. Seda Fordi on ju. Küll kruusal, küll asfaltil, küll lumel, igal pool. Nad said ikkagi hooja eel ja hooja jooksul, nad said testida palju. No päris mõõdulindiga üle pole mõõtnud kilometrid, aga julgeks arvata, et ta on kindlasti top kolmes. Top kolmes, nii. Ja nüüd see sama lööb oli saanud sõita selle Fordiga ennem, kui ta Portugali tuli, napilt alla 100 kilometri, eks? Tegi oma väikse sutsaka ära, läks tuši alla, tuli ja oli esimese päeva lõpuks liider. No seletamatu asi ju. Seletamatu asja. See on küll, et noh, põhjendatud tema külgiselt põhjus, mis te teete siin? No. Tegelikult ju, et Vils on see kohe vastu rindada, kui ta meil see, see ongi tema fenomen. Noh, ühelt poolt on see äge, et sellised sutsaka käib tegemas, aga teiselt poolt, noh, Fordi probleem on, et kui ütleme nii, et kui täna me vaatame Toyotat, kellel on täispakett olemas, vaatame Hyundaid, on kõvad sõitjad, ei ole autot, Fordi on autod, ei ole esisõitjad väga kiiret, et selline see olukord on, aga see ei vähenda muidugi tema panust või situatsiooni või tema teravust, et see on, kui tahab, siis võtab ja sõidab ja nii nagu jalgrata sõidab. No, tead, mis mul hea mõte tuli praegu selle peale, mis sa rääksid, et just, et kellel mis kombinatsioon. Võt see oleks tase ikkagi, tiimid tulevad kohale ja siis... Loosiga tõmmatakse, kes millisesse... Oota, ratsavõistlustel on opused võetakse kuskil loosiga. Ah, et see kõik tulevad, kõik 12 on kohal. Kohal, ja siis tõmbad... Abordiga. Ja võtad, sina... Ei, sa tõmbad nädal enne ja siis ütleme, noh, saad teha enne rallit. Saad oma istme panna autos. Paika panna ja siis ei läheb. Käigu kõige nupu ja... Me ikkagi räägime sellest, et võiks siis pühapäeval vähemalt punkti anda katsevõidudest. Adama ju võitis ka sõna ja ütles, et tegelikult see hübriidi lahendus oli ikka jama, et oleks pidanud võtma R5-ed, panema sinna selle suurema taga tiiva ja nipet näpet tuun. Ja üks ühel jutt oli see, mida tegelikult Teemu rääkis siin meil kõrval stuudios, kui ta käis, et me saaks väga ägeda sarja ja meil kaoks igasugus, et noh, suuke luigutamine nagu kaoks mingitel hetkedel ikkagi ära, et noh, nii, mis nüüd teha siis? Ja R5-el aerodünaamika, et turbukurk suuremaks ei ole. Ja, antske tuld. Ja oleks seal tohutu sporti kui palju. Sporti kui palju, ja. Jah. Aga meil ei poolel ennem Fordi meestest, siis Priin on minu arust küll hetkel ikkagi väga tagasihoidlikult alustanud. Et... Vaatame korra lihtsalt tabelit, kus on kirjas katsevõidud ja katsevõidud. Me läheme praegu vastu hooaja mitmendale rallile? Viiendale. Just, neli on sõidetud, jämedalt 80 kiirus katset on meil sõidetud. Enam vähem nii, on ju. Ja... Viies, kuues, seitsmes on mehed, kes ei sõida kõik etapid kaasa. Just, Lööb on sõitnud pooldist rallit, Ogier on sõitnud pooldist rallit, Lappi on sõitnud ühe ralli. Ja Priinil on üks katsevõit. Määratagi, kus see tuli. see oli mingi... Seda Greensmithi katsevõitu me määratame. Seda juubeldamist, see oli Montes. See oli vinge. See oli vinge, aga Priinil on üks katsevõit. Päris kurb.
Väga kurb, jah. Ja tal ka alati on siuks, et võtab ka sõna, et me ei ole ammu sõitnud seal rallil ja et umbes minu aeg alles tuleb, on ju. Et noh, siin Eesti, Soome, ma ei tea, Wales. Jaa, aga see põlemine tal autos. Sa oled ju no. esisõitja, noh, et sa ei saa ju tegelikult. Samamoodi minu arust täielik déjà vu. Lapja sunineniga läksid. Fordi. Vingelt kuradi panevad tahtmist täis mehedres, seisid püsti rooli taga kui vaja. Ma nüüd tuleb seal. Ja vajusid läbi. Okay, nende läbi vajumine oli natukene võibolla aeglasem, eks? Oluliselt aeglasem. Et mingit aastatega vajuti läbi. Ja see on läbi vajunud praegu 4 ralliga, täielikult. You know. Ja meenutame kas või see sama, kui ta oli Montesse 3. kohtal tuli. Ega ta ütles ka, et ma nendel meestele vastu ei saa. Siis me mõtlesime, et tark sõidumees, et noh, pikk hooaeg on ees ja nii edasi, et noh, et jagab nii ja, hooaja juba ära. Et need mehed nii, nii tiitlil ei võistle, et ta läheb siit nagu, võtab maksimum, mis võtta on. Noh. Aga ta sai ilmselt juba siis ise aru, et tal ei olegi midagi vastu panna nendele sinna. Noh. Rootsis sai ühe katsevõidu. No. Ma haksin ka meenutama, et kus see tuli, aga ja täitsa metsa katse, et ei olnud mingi publiku katse. No ja ka peale seda pani ära ka. Jah, ta ju korduvalt pani seal. Ja neid ära panemise kohta üldal Orvaatias, paida 2-3 tükki, kus ta noh, ikkagi jäi peale, on näha, et ta ikkagi siis pingutab, ta proovib vähemalt, eks? No, aga seda ei ole, seda õiget nagu... Sära ei ole, jah. Tema särts on, kui me mäletame eelmisest aastast, kui ta oma Hyundaiga sõitis, siis tal ei olnud ju vahet, kui rääks, kas auto sõid. Palju ta testid sai või ei saanud või mis olukord oli tuli. Ja... Kui teised siin vingusid, et... Ma ta oli täpselt nagu Sordo. Tuli tegi omad asjad ära. Aga järgmine mees, kes on nagu teispidi jälle läinud nagu paremaks, kui Hyundaist tuli ja mitte midagi pihta saanud, on siis Lube ja sellest nüüd räägitakse ikkagi väga nagu selgelt, et teda peabki Fordi meestest jälgima siin Sardiines. Me eelmine kord lugesime ette, ta Sardiine kogemused ka, tal tegelikult erinevate autodega seal sõitnud on juba aastad ja aastad, ta teab seda Sardiinet nagu oma taskut on ju. Ja et Lube võib olla täiesti vabalt mitte kehvem kui Greensmith või Formo. No Formo siia vani julge, eks, et mis siis... Miks kehvem kui Priin? Ja miks kehvem kui Priin? Tänam, et selles pooles on see Sardiini ja lihtsam sõita, et ikkagi aeglane ralli. Ja me näeme, noh, et mida me näeme tihedamat andmist kindlasti top 6 sisse on. Kindlasti ja selles plaanis ei ole seal ka sellist kogemuse või väga kaalu ja seda enam, et on seal sõitnud, et ma arvan, et sealt võime oodata. Jah, see on see sama, mis ma ütlesin ka eelmine eelvaade Greensmithi kohta, et lootis seal poodiumit saada, ma ütlesin väga-väga vale ralli, kus seda tahta on ju, et Sardiina ma eeldan, et võiks nagu lihtsam olla. Ei, no võiks, aga no, ta ei saa. No. Ma võiks praegu panna, ma ei oska midagi vahele panna, eks ole, aga ma ütlen, et ta ei pääse rallilt nii, et tal rehvi purune. Ta lihtsalt ei pääse. Tal on vaja kõigepealt hakata jõudma sinna maani. Sõida mõõda teed. Et sõida nii, et su ref ei lähe, eks. Ja. Ja siis hakka alles nagu aru saama, kus su kiiruse on tegelikult. On, tal see on ikka nagu mitu sammu on veel minna. Ikka. Kahjuks küll, jah. Pean suga täiesti nõustama. Et kui hakata mõtlema, kellel äkki ei lähe nüüd siin Sardiinas ref, siis no see arutelu võib pikaks minna, aga kellel läheb, kindlasti ma julgen öelda, et kahjuks Kas Greensmith on see mees, no. No ma ei näe küll võimalus, et ta ei lähe, kui ta lammutas neid kuradi Portugalis lammutas neid mitte millelegi pihta saades, ma ei tea, tükki 6 on ju. Siis, kui telepilt näitas, kus ta väljas käis, siis ta tunnistas. Ja siis me tema auto pealt näeme ka siseelu, eks ole. Ja et no mitte millegi pihta saanud, aga kukkus pool kõik üles ära. Et noh, nii on. Ja meil on muidugi Tani Sordo siis, kellest me rääksime ka, kes tegi väga korraliku debüüdi selle autoga. Portugalis ja noh, kui sa ütlesid, et esikuuikus see läheb kõvaks madinaks on ju, siis on meil Esa-Pekka Lappi, Toyotas. Jaa. Meil on Sordo, kes tahab, mina ütlen, et need mehed tahavad poodiumile sõita. Ja tegelikult ma ütleks, et 11 autot ikkagi noh, 6 sisse, siin ei ole nagu küsimust, on kõik tegelikult võimelised sõitma. Kui viitsmentil rehvid terved, et seega nagu pooled mehed saavad kuidagi noh, saavad nagu jah, ma ütlen ka, et tegelikult kõige rohkem tahakski näha seda, et nagu F1-s, et sul käib esikümne, siis käib sul nagu mees, noh, sekundist sõiteks, et üks ralli on sul, ma ei tea
rall. Ja, on sul Greensmith neljas, teine etapp on sul Lappi ja kogu aeg on nagu võidusõit, mitte see, et vahed on pooldis minutit ja kolm minutit ja lonkavad selleks. Ja, aga oota, kui me tõmmasime selle nagu top 6, et kõik üksest venda täitsa vabalt ilma nagu ilustamata võivad kuueses olla, aga isegi kui me tõmmame nüüd nagu top 3 on ja et palju need on siis? Või ütleme Rovanpera? No hakka minema, ma seda tahagi jõuda, et kes on, Tänak, kelle sa ära võtad sealt? Evans, Lappi, Sordo. 6 meest kolme sisse. No tutut sa ei pand veel, jah? Ei. No ta ikkagi reedene tuleb tal ikkagi ees minna ja ma arvan, see päris nii lihtsalt ei lähe. Oleks väge. Kuus meest kolme sisse. Noh, täiesti pole nagu üldse, me ei hakka siin rääkima mingist Lubeest või Formoost või Greensmithist, aga ikkagi nagu kindlalt poodiumi mehed ja old poodiumil. Okei, me teeme kohe siis oma selle kolmiku paik ära ka, aga vaatame kiiresti üle ka siis tagant tuli, et Teemu Suninen saab üsna kiiresti uue võimaluse. Andres Mikkelsen on ka kohal, Erik Camilli on kohal, Rossell on kohal. Erik Kais on kohal. Me teame täna, et R5-es siis Keeniasse on võtmas seikluse ette Kajatanovic. Läheb kohale, on ju, nii et on suures plaanis tema seal suur küsija. Oliver Solbergi me ei näe siin rallil Hyundai sõitjana ja noh, ta oli olnudki see kavas, nii et Solbergi siin ei tule. Seega on tema asemel siis, ei ole tema asemel, on Jari Huttunen siis Ford Fiestaga. Ehk me näeme nüüd siis Huttuneni ka tagasi ja Suninen Huttunen Hyundai versus Ford, ehk mehed on nagu autod ära vahetanud ja kuidas nii seal minema hakkab. Teemule igal juhul soovime kindlasti, et ralli lõpeb siis, kui on 307 km sõidetud, mitte grammigi varem ja et läheks ikkagi üle selle joone. Meie meestes siis ka Georg Linnamäe ja James Morgan on peal. Stardipositsioon nüüd vaatab praegu hetkel, kuna autosid on vähem, eks? Siis on natuke parem. Ehk nad ei ole päris sellise, sealt kuskid tagant ei tule enam hetkel. Aga okei, okay. 21. täna. 21. on ju. Ja järjestus 21. number on 29. Jah. Kukku autosid 60, mis on... Aga veel nii. Üks täiendus. Noor Sami Pajari. Skoda R5. Ja. Oxfordis jälle. Ja. Oxfordis neid autosid kõike jagub, et seal... Sami Pajari siis juunioride superstaar, juunior WRC arvestuse eelmise aasta meister saab siis sõita nüüd R5-ega. No, sellest on palju juttu olnud ja kus kohata tulema hakkab? Päris sealt... ei olegi, Pietrini taga. 25. Üsna okei. Okay. Järjest tulevad kõik. Ja tema taga tuleb siis ju kohe see mees, kes võitis ühe katse ja absoluudis Portugalis, nii et... Pajari peab vaatama, et eest ära saab seal linna katse. Roland, oota, ütle, räägi nüüd see katse lahti, et mis katse see ka oli. Okei, oota, mitu katse võitu Hyundaile jäi. No see mees aitas ka kaasa. See aitas kaasa ju. See tõi Hyundaile katse võidu ju. No nii villik, kui midagi sai otsai ja siis McCurlan sai. Jah. No ootik, hoidis lippu kõrgel. No ütleme nii, et tegemist oli kuivava linna katsega. No jah. No katse on katse. Nüüd rikku ära. No olge ikka objektiivsed sõbrad. Ei, kõige, katse on katse. No ei ole ju katse. Kas sa võtad, kas sa lähed praegu ütled, et sa lähed Robertile ka, et noh, et tegelikult, et sa ei olnud Kalle Rovan pärast eespool või? Oli küll. Ei, fakt, et oli. Loomulikult, seda protokoll ei valeta, nagu sa ütled. Absoluutselt. No... Lähme siis kolmikute juurde ja... Nagu juba või? Mis sul oli veemiskit? Ja ma ei tea, ma nagu praegu ei olnud kohe nagu valmis. Aga no õnneks ma panen viimasena. Sina pead viimasena. Mina panen viimasena, liider siis. Liider, seal võetakse välja. Seal on... Oi, seal on mingi konspektid on kaasas. Ei ole, siin paneme praegu... Teda, mis on kefa. Tuletan meelde igaks juuks, et ikka teil meeles oleks, et mida me siis ennustame. Et, top 5 rallil. Ja top 3 power stage. Ja kõik õige. Aga kehva lugu on nüüd see, et kui me oleme siin kordavalt maininud, et 4 rallit on sõidetud. On sõidetud siis, ei tea mis pinnasega Monte, on sõidetud jää Rootsi, lumi, on sõidetud Kataloonia asfalt. Horvaatia asfalt. Või see, sorry, Horvaatia asfalt. Ja on sõidetud siis Portugali kruus. Ja mis me siis teame? Me teame siis seda, et nagu me näeme, et on välja joonistanud selge 46 punktiga liider, kellel enamuses auto püsib koos ja rehvad püsivad terve see nende tiim on oma vahel paigas. Siis on olemas meil
järgmine punt, kellel autoga hästi lähe ja siis on järgmine punt, kellel sõitjad ei ole. Ehk siis kõik see ennustamise lugu taandub nüüd ju sellele loogikale, et millal Kalle Rovanpera, kes omab 46 punktilist edu, eksib? Ei. Kas tema, ta ei eksi. Mitte see ei ole küsimus. Nii kindla käega hetke. Ja, tema ei eksi, tema vigu ei tee. Nüüd küsimus on selles, et millal ta hakkab mängima taktikamängu. Kaua ta viitsib need 25 plus 5 võtta. Ja siit tulebki vastus praegu. Ta ütles, et ta mängis, põhimõtteliselt ta mängin taktikamängu viimast kaks rallit juba. Aga ta võtab, võtabki ära sellega praegu, et ta ei pane täiega. Ta paneb 90%. Ta ei pane veri ennast välja. Okei, Horvaatia punkti katsel oli vaata ka lipa loppa, seal oli vaja ikkagi natuke nagu teha, Oti vastu ka on ju. Aga ta võtabki, ära. Saan aru, aga ta mängibki praegu. Ta põhimõtteliselt vaatabki punkti tabelit, aga midagi teha, mu tase on praegu lihtsalt selline. No. Jah, aga kui ikkagi loodetavasti, et kust temalt on konkurenti karta? Oma tiim Evansist. Ainult. Ja nüüd ongi küsimus selles, et mis me nüüd teeme? Kas me nüüd mõtleme niipidi, et Kalle jääbki domineerima aasta lõpuni tohutu põnev rallivõistlus? Aga nii läheb. Et kas tema nüüd on? Või siis ta vaatab, et ma olen nii palju öös, et laseks natukene. Sardiina kannatab ära. Eesti Soome on seal topsis. Seal vajutab jälle. Soomes paneb endale medalikaele. Jah. Poole oja pealt ütleb, et poisid küll aitab. Nii. Ja ei, seda on, no, see ongi põhimõtteliselt meie silmees, sünnib uus, see vastal lööb, on sündid juba nii. Et siis täna me, mida me siis ennustame, et siin ei ole vaja kellegi enam iromant alla, et need kärsavad autod, nendest ei ole ja siis need autod, millel ei ole roolikeerad, kui lööb ei tule, noh siis Ford ei ole, nüüd see ralli teda ei ole ja nii ta ongi. Ehk siis rallis hakka kirjutama. Mina arvan. Tõesti, et Kalle võib olla, ta ei vitsinud nii palju kruvida. Sardiinias on ees raske minna ja tiimikaaslane Evans, kes näitas ka Portugali sead kiirust, võidab selle ralli. Kalle on teine. Aga siis tuleb meil sitkemees Neuville, vaatamata kõigele. Ja siis on Ott ja siis on lõpuks Priin. No punktikatse ka. Punktikatse on lühikene. Punktikatse võtab ikkagi Kalle. Kui nüüd oli, siis tuletame meelde. Palju seal pingutus. 7 kilti. Aga no see on alati, see on seal liiva seesus üsna ebamugav. Et... On küll, aga see on siuke. Ma ütleks, et ja see on ka teine läbimine, et Rovanpera meeldib ikkagi päris madala autoga sõita. Ma arvan, et seal on vaja mingit siukest... Kõrget tanki. Oota, kus me nüüd siis jäime? Jah, punktikatse. Rovanpera võidab, sa ütlesid. Jah, pane Rovanpera ja on Ott ja Neuville. No selge. Läks lukku. Oliver, anna tuld. Mina olen teist teed. Minu... Lube võidab. Minu loogik on see, et võidab see, kellel on kõige vähem muresid. Ja mina arvan, et ühed mehed on nii palju kannatanud, et nüüd lõpuks peab ju midagi juhtuma. Ehk siis meie mehed võidavad. Rova on teine, Rovanpera. Neuville on kolmas. Ja. Siis panen Sordo ja Priini. Ühe Toyota esiviisikusse. Ühe Toyota. Teised lagunud ära see kord. Siit sa tuled vastu mulle. Nii. Oot. Power ka. Power is Neuville. Evans. Ja Rovanpera. Sinna lähevad kõik tojomehed. Mm-hmm. Ai, sorry, Neuville oli esimene. Ma proovisin see kord päe teistmoodi. Ma proovisin eelmõnud ka teistmoodi. Jaa, ei, see ei toimi. See lähebki täpselt siis, kui sina proovid ühtemoodi, siis ta lähebki teistmoodi. Ma proovisin ka eelmõnud teistmoodi. Aga räägi. Nii, mul tuleb järjestus siis Evans, Tänak, Lappi, Neuville ja Lube. Assa. No segasin jälgi veitsi.
Okei, ma lähen siis nii, et Evans võidab. Oot, mul on paur. Ai, samu meie juba ütlesin seda ette. Ja, aga kuna ja, Rovanpera rallil suurt tulemust see kord ei saa, siis ta võidab mängleva kergusega võibolla isegi selle punkti katse. Tõstab auto kõrgeks ja. Teine on Neuville ja kolmas on Lappi. Nii, korras. Ja mul on siis selline olukord. Valgusta meid siis. Ma valgustan. Peale Evansit, mis läheb nüüd niimoodi. Elvin Evans võidab ja teeb seda siis koos Martin Scottiga. Absoluutselt. Ma panen sellega kiinni. Ühesõnaga, Evans võidab. Rovanpera on teine. Nüüd on üks Hyundaidest kolmest. On kolmas. Pakun, et see on Thierry Neuville. Esa-Pekka Lappi panen neljandaks ja Tani Sordo panen viiendaks. Kirjas. Ja punktikatse panen nii, et punktikatse võida. Just täpselt, kui selle praegu paneks ära, siis see võib ära jääda sellest kuumuses. Ühesõnaga punktikatse võidab Rovanpera. Punktikatsel on Sordo teine. Ja punktikatsel on... On Neuville kolmas. No, vaata, kui huvitav on see. Sordal jälle punkte vaja Power Stage. Mis siis? Aga tal ei olnud vaja ka ju... Horvatias. Seal oli vaja katsuuta sellilima. Et vaata, kui huvitav on. Meil on 307 kilometrit kiirus. Katsed 7 kilometrit on Power Stage. Power Stage võidu eest saad 5 punkti. Eks? Ehk siis, noh, see tuleb natukene alla punkti on 1 kilometr. Ja 300 kilometri läbimise eest saad siis 25 punkti. Ei tundu aus. Proportsionaalne aus, jah, täpselt. Seda ma tahtsin just öelda, et see punkti ja kilometri suhe on siin paigast ära. Power State, tähendab see, et tasub ressurssi jätta no Power Stateile. Ja ka seda nad jätavadki. See ongi selle ralli üks paha lugu, et nad jätavadki. Väga paljud juba hakkavad laupäeva hommikul ressurssi säästma. just. Ja seda me oleme tauninud. Seda me oleme tauninud, täpselt nii on. Kuidas meid näha saab? Ikka saab. Neljapäeval hakkame peale juba. See on siis Olbia katse. Kell 7 õhtul läheb lahti. TV6 ja TV3 Sport2 mõlemad näitavad. Reede hommikul säästame jälle tööinimest, laseme rahulikult tööd teha, aga rallistuudio võib käima panna taustaks ja oleme siis kella 8:00 koos rallistuudioga teieni kuni viienda katse lõpuni, nii et teisest kuni viienda katseni meil pilti pakkuda ei ole ja pärast lõunan aega on siis TV3 Sport 2 päralt kõik pildiga kaetud alates 6. katsest kuni 9. Laupäevasel päeval oleme ka hommikul 2 esimest katset ilma pildita. Ralli Studio on aga olemas kell 8:46. Hakkab katse peale, natuke ennem siis läheme Ralli Studioga TV6 peale ja siis ka see 11. katse on veel ilma pildita ja edasi on siis kõik pildiga kaetud TV3 Sport 2, laupäeval ka TV6 kaks katset, see on 14. katse ja 16. katse on ka TV6 laivis ja pühapäeval oleme siis TV3 Sport 2 eetris hommikul kohe ja TV6 liitub selle Sassari katsega, mis on siis Power Stage'i proovi katse ja see on 19. katse, 20. katse taas jälle TV3 Sport 2 ja TV6 ja TV3 Sport 2 toovad teieni siis mõlemad nii mõlemad kanalid toovad teeniga punkti katse. Nii et 1, 2, 3, 4, 5, 6 katset on sellised rallid 21, kus meil pilti pakkuda ei ole kummaski kanalis, aga muidu TV3 Sport 2 ja TV6 siis selle pildi teil loob. Oleme kaetud. Päris okeelt jälle, et oled kruus tublit tööd teinud. Peame kiitma. Jaa, ja sport.tv3.ee, kellele praegu hetkel nüüd meelde ei jäänud, et mida siis külmkapi peale kirjutada. Mõni hakkas praegu kirjutama ja kuidagi ei jõudnud järgi. Siis sealt saab selle kava välja printida endale ka ja on hea silme ees vaadata, mis kell ja kuidas see on. sport.tv3.ee lehelt leiata selle ülesse. Loosid ka midagi või? Loosime ka, loomulikult. Ja meil on siis ikka ja jälle pakkumine uutele klientidele. Ei tulnud. Uued kliendid, kes veel ei ole BetSafe kliendid, neid on vähe, aga mõni veel on. Panustada 1 euro sellele, et Tänak lõpetab Itaalias top 3 ja võidad 35 eurot. Põmm! Ja BetSafe'il on käimas ka Rally Estoniaga kampaania. Jätkuvalt on käimas ja selle raames loositakse iga nädal välja
üks VIP pilet Rally Estoniale ja petsafe.ee lehelt on võimalik siis näha neid reegleid, kuidas selles loosimises osaleda. Nii et VIP pileti saab te Rally Estoniale, kui lähete petsafe.ee lehele. Ja siis on selline Petsafe liiga, ilmselt paljud juba teavad, see on täiesti tasuta keskkond, seal saab lihtsalt ennustada rallit, nii nagu seal küsimused ette näevad, petsafeliiga.ee ja seal siis saab võita erinevaid auhindu. Külastage seda lehte ka, petsafeliiga.ee. Kas see ei midagi märkamata, midagi ütlemata? Võin lihtsalt selle Rovanpera 46-punktilise edu jätkuks öelda, et tema hooaja võidu koefitsient on 1,38, nii et mitte... Sellest me rääkisime eelmine kord ka, et huvitav palju see on, aga see hetki ei saanud vaadata veel. Siis ta jah, ralli aeg. Ralli aeg ei olnud võimalik. No 1,38 on ikka juba tegelikult põhimõtteliselt. No ne peale neljand etapi natuke piinlik. No piinlik on vaadata minu arvates isegi. Põhimõtteliselt Petsif ikkagi juba on talle MM-tiitli ära annud, et siin ei ole midagi. Täiesti põhjendatult. 1-0 satub sisse ja ikka oled kindlalt liider veel, nii et noh. Ja noh, ei näe, kus see nagu... palju neid nulle siis saab tulla, et ooga on ta ju kiire igal pinnal. No kui sa geenest nagu läbi saaks, no et kinni. Liivavallidest või? Ja, kinni ei jää, et siis on nagu... Ei ta teab, et... Aga ütleme ausalt, isegi kui nüüd Sardiiniast saab võibolla mõne üksiku punkti, geenias jääb kinni, ei saa midagi. Ja üks ja sama, ja Neuville ei saa siin 25 plus 25, ikka on nagu seisumal okei, Roonperale. Ja muidugi on. Juvil peab võitma kaks etappi järjest ja Kalle peab saama mõlevalt nulli. Siis Juvil saab mööda. Ei, päris Juvil ei ole. Ühe peab võitma ja teisel peab olema ikkagi kolma. Siis peaks olema 50 vahe. No selle mõttes, kui ta poweri punktid juurde on, siis sõltub. Aga no selle mõttes ikka üsna kindlalt. Nii on, aga ma arvan, et... Üks taha kõik, kas need autod kuumenevad, rehvid lõhkevad, piloodid väsivad, tuleb ralli, mida on huvitav jälgida. Absoluutselt. Ma olen, seda hakatakse rääkima kohe juba reedel. Me kuuleme väga palju, me näeme siis, mis see tegelik olukord ilmaga on ja muidugi laupäevane päev ka. Ja seetõttu siis mulle just meeldib, või reedelne päev, et mulle meeldib, et reedel see servis on ka, et see natukene võibolla annab sellist kohanemisaega ka kõikidele nii sõitjatele kui autodele. Ja ei löö neid vahesiga võibolla liiga laiali laupäevaks, et see laupäevaks just julgeks see kord loota nagu ägedat päeva, et ei ole nagu reedega liiga ära ekseldatud see seis. Ja. No võt, nii on. Öösõnaga kohtume juba neljapäeva õhtul ja hakkame ralliga minema ja lõpetame siis teiega koos kõik loodetavasti pühapäeva pärast lõunal. Nii et kohtumiseni. Mängus sees. Avasta Petsafe.